vrijeme kad se uči. Godina ima 12 mjeseci i 4 godišnja doba. Godišnja doba su zima, proljeće, ljeto i jesen. Poslije jeseni opet dolazi zima, pa opet proljeće, pa ljeto, pa jesen i tako svake godine. Decembar, januar i februar spadaju u zimsko godišnje doba. Zima je najhladnije godišnje doba. Zimi se Zmajo i Lili vole sankati, grudvati i slaviti novu godinu.